ស្ថិរភាពយូរអង្វែងរបស់ប្រទេសនោះគឺការចាក់ចេញជាមួយនឹងខ្លួនខ្ញុំផងនិងដោយមានអ្នកចាស់ទុំនៅក្នុងគណៈបកនិងជួររាជរដ្ឋាភិបាលផងដែរលុះត្រាតែយើងហ៊ានផ្លាស់បងបែបនេះទើបផ្ដល់ឱកាសសម្រាប់អ្នកចំនួនក្រោយសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតមើលថាប្រសិនបើខ្ញុំកាន់អំណាចរហូតទៅដល់ពេលមួយខ្ញុំធ្វើការលែងកើតរហូតទៅដល់អាយុជីវិតខ្ញុំត្រូវបាត់បង់តើនឹងមានរឿងអ្វីដែលអាចកើតឡើងប្រសិនបើយើងអត់តន់ដាក់គោលដៅណាមួយជាក់លាក់ថាអ្នកណាអ្នកនឹងបន្តវេននោះភាពមិនច្បាស់លាស់បែបបានដាក់ចេញជាបញ្ហាប៉ុន្មានឆ្នាំរួចហើយថាក្រោយហ៊ុនសែនជាណានាហើយរឿងនេះបានចាប់ផ្ដើមកើតតាំងពីនៅទីក្រុងតូក្យូប្រទេសជប៉ុនសំណួរលើបញ្ហាតើក្រោយហ៊ុនសែនជាណានាមិនមែនជាបញ្ហាតូចតាចទេហើយពេលនោះខាងជប៉ុនខ្លួនឯងក៏និយាយលេងថាក្រោយហ៊ុនសែនគឺហ៊ុនសែនវាពិតប្រាកដឥឡូវនេះវាច្បាស់ហើយថាក្រោយហ៊ុនសែនគឺហ៊ុនម៉ាណែតអញ្ចឹងភាពនេះវាជាភាពច្បាស់លាស់មួយឥឡូវនេះនៅពេលដែលប្រកាសព័ត៌មានប្រកាសស្តីអំពីហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតនឹងចូលកាន់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីជំនួសហ៊ុនសែនតើសួរថាប្រជាពលរដ្ឋណាម្នាក់បានទៅដកលុយចេញពីធនាគារត្រៀមរត់ចេញទៅក្រៅប្រទេសមានវគ្គវិនិយោគណាដែលត្រៀមខ្លួនចាក់ចេញពីប្រទេសហើយមានទេសចរណាដែលបានលុបចោលនៅការធ្វើដំណើរមកកាន់កម្ពុជាដោយខ្លាចអស្ថិរភាពក្រោយការផ្លាស់ប្ដូរអត់មានទេគិតមកដល់ពេលនេះនៅសល់តែ8ថ្ងៃទៀតតែប៉ុណ្ណោះដែលអំណាចត្រូវបានផ្ទេរតែអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចងចាំថាទោះបីជាអំណាចនីតិប្រណិប័តត្រូវបានប្រគល់ទៅឲ្យអ្នកជំនាន់ក្រោយអ្នកបន្តវេនប៉ុន្តែអ្វីដែលគួរចងចាំគឺអ្នកជំនាន់មុនមិនតន់ចូលនិវត្តខាងនយោបាយនៅឡើយទេខ្លួនខ្ញុំនៅតែជាប្រធានគណៈបកកណ្ដាលអំណាចបណ្ដាអនុប្រធានទាំង4រូបនិងសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍ដទៃទៀតគឺមិនតន់ចាក់ចេញពីគណៈបកកណ្ដាលអំណាចនោះទេដូច្នេះចំណុចនេះជាចំណុចធានាហាងមួយអំពីខ្សែត្រៀមជួរមុខនិងខ្សែត្រៀមជួរក្រោយដែលខ្សែត្រៀមទាំងពីរនេះคล้ายទៅជាកម្លាំងដ៏រឹងមាំនៃស្ថិរភាពខាងនយោបាយក៏ដូចជាស្ថិរភាពនោះវាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍបន្តទៀតខ្ញុំមិនចង់និយាយអំពីបញ្ហានយោបាយច្រើនទេហើយខ្ញុំក៏គួរតែជម្រាបថាមនុស្សវាមានកាយរបស់វាអ្នកខ្លះសម័យធ្វើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីសូម្បីតែទៅនៅក្រៅប្រទេសហើយវាសម័យដេកធ្វើនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីពីក្រៅប្រទេសមកបញ្ជាក្នុងប្រទេសទៅកើតប៉ុន្តែវាមានកាយរបស់វាហើយខ្ញុំគួរតែនិយាយរឿងអភូតហេតុហើយរឿងនេះវាជារឿងដែលគេអាចថាមានសក្តីនៅរស់នៅសពថ្ងៃនេះថ្ងៃដែលពេលដែលមណែតចាប់កំណើតភ្លើងដ៏ធំមួយដែលហួសពីការគិតរបស់យើងបានហោះកាត់ដំបូលផ្ទះខ្ញុំពន្លឺបានជះចូលក្នុងផ្ទះខ្ញុំតែម្ដងនោះហើយជាកំណើតរបស់មណែតដែលកូនម្នាក់នេះបានឆ្លងកាត់នូវការលំបាកវេទនាតាំងពីនៅក្នុងទីពោះម្ដាយគេបានកំចាត់កំរជាមួយម្ដាយរបស់គេគេប្រឹងរស់ហើយគេក៏បានទទួលនូវការរស់ផលរៀនសូត្របណ្ដុះបណ្ដាលគេបានคล้ายទៅជាកូនល្អតែមានលទ្ធភាពបន្តវេនតែយើងមិនមែនក្រំតែខ្លួនខ្ញុំទេអ្វីដែលខ្ញុំកត់សម្គាល់គឺនៅត្រង់ចេះខ្ញុំបានគិតថាប្រសិនបើសញ្ញលក្ខណោតគណៈបព្វជិជនទៀបជាង 74% ប្រៀបធៀបទៅនឹងការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ខ្ញុំច្បាស់ណាស់ថាប្រជាជនបោះឆ្នោតប្រឆាំងនឹងការផ្លាស់ប្ដូរនេះព្រោះយើងបានប្រកាសថាបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីមានសម្ដេចនាយជួរនិងហ៊ុនម៉ាណែតហើយយើងឲ្យតម្រុយថាហ៊ុនម៉ាណែតនឹងបន្តវេនអញ្ចឹងការបោះឆ្នោតថ្នាក់ឃុំសង្កាត់ឆ្នាំ2022គឺសញ្ញាឆ្នោតរបស់យើងបានជាង 74% អញ្ចឹងពេលនោះល្ងាចថ្ងៃអាទិត្យក៏ពងតារាផលិតឆ្នោតខ្ញុំត្រូវមកវិមានសន្និភាពនេះដើម្បីពិនិត្យមើលដើម្បីទទួលភ្ញៀវនាយករដ្ឋមន្ត្រីវិនេប៊ីសូចរចាជាមួយគាត់ផងទទួលទានអាហារក្នុងឋានៈជាម្ចាស់ផ្ទះអ្វីដែលខ្ញុំចង់ដឹងមិនមែនថាបានអាសនៈប្រមាណទេអ្វីដែលខ្ញុំចង់ដឹងពិតប្រាកដ
ta sẽ lắc nát kích chiếc hơi rơi rồi bác nạp bạp dì chút bàn phẩm ảnh. Làm bây khi ông thơ ca xong đại chất thả, ta ước xong cua bật đó, rứ trang ai có mình bật đó. Tôi lấy bàn chất lo vào trang cho bạn nè. Còn nơn vì chất sập buồn, từ chất sập buồn về rơi, chiếc chất sập buồn về rơi, từ chiếc bạch sập vi về rơi. Bạn sẽ thấy thả phẩm bấy bình tục về rơi, mình mệnh chỉ rương tồi tài. Đôi chứ này phải giúp bó rớt, chú bạc chỉ bó chân nào. Đó là nơi ca con trò ông phi, ca bọn trò bên đi hơi. Đôi chứ này, bạn chỉ khẩm yên ca chú rùa cho bó nà môi, sau đây ông phi, ca bọn trò bên. Rồi bó nè chùm non cơ rơi, chùm nguồn nè chùm non bôn nụ đi. Đây là bó tự lọc, mau nì dây bí rừng, nhạc xa bó rừng miền. Chúm ô côn, chú môi nâng nè tầng ọc nì, để bán prăng bài. Thư ca chú bố chúm bất chú miền ca hát nơi nè. Đại sao thầy phê bởi lìa rồi bọc chúng chuôn cá cái cầm nát mong vào bây cả lá. Chúng ta đón mong phẩm phẩm, rồi môn mong phẩm phẩm. Đôi chứ nên nè thằng ngọc nế đê giáp bàn sạc hợp thì, đê giáp bàn sạc hợp thì. Thầy căn tay thầm mạ thầy tiết, nóng chẩm nóng chẩm luôn ý, cứ miên sật trầy. Đại trời thơ ca lại to là vì thi gần lại, đại chồng tờ ngục. Hãy bị trát trên bị BTV, miền cả nhà bơ ra xa, miền cả nhà tôi con kia. Nguyện cả nhà Đà Văn và nâng tranh vi khang BTV tới tầm đó xâm rạp cả lại với tôi tranh vi thế nó nâng miên nạ đồ tây tàn tù tù đồ tây tiết và sau nè nâng trăng thà hạp vẹn xe bay chương cây anh cháu nó hãy tôi cho cái đáp ra mình ấy thế hãy cả thua đầm nào nó cứ mình tiền tọt bất hơi cô đã gửi tiền tọt vẫn đây về với liếm mình tiền tọt đi. Đôi chứ nè, nè nà cao dứt, nè nâng tư, nhô bò rìm nè nà bàn phí hôn sáng thì, phí hôn sáng thì. Thật chăm bình chất chú mươi nè thằng học đi. Trong ca thua ca, khá nông là dẹp phía cả lõm tư ni. Sau mây tư nè, bác bò rồi dùn. Còn miên chùm này, bố bơ, nè cả xét người lưu nâng tăng ớ, ai bơ à, rồi dùn nâng với ớt tư, người thơ mạch biển. Chẳng thế bàn chỉ chứ, còn miên chơi nè, bác bò rồi dùn, mong tư tù nâng kê đài. Ngày đi, còn miên អនាគតរដ្ឋត្រីព័ត៌មានដែលនឹងចូលកាន់អំណាចកាន់អំណាចនៅពេលក្រោយជាបេតិជនដែលខ្ញុំបានត្រៀមបំរុងយូរហើយហើយរដ្ឋត្រីដែលចាក់ចេញនេះគឺពីមុនខ្ញុំស្មានតែប្អូនខ្ញុំមួយឆ្នាំបងខ្ញុំមួយឆ្នាំទៅទៀតណាយើងការពីជំនាន់មុនជាបញ្ញវន្តវ័យក្មេងការជំនាន់ទូសុវ័យ80ជាបញ្ញវន្តវ័យក្មេងដែលប្រលនការកំត្រនៃកំណែតម្រង់របស់ខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងអត់ក្មេងទៀតទេគឺយើងចាក់ เรียนเรียนครูนายดาลดำเนินการได้ยื่นจัดเจงให้ไอ้ดำพบวัฒนาก็บานจัดเจงในมาเธอจิตติสารไตรตัวเป็นสกัดการพิเศษในที่นี้คนได้ไงนี่แปลนวนาได้มาเลยแปลนวนามาช่องก็กู้ได้จุ่มเรียบท่ายื่นหนึ่งเงียนเนี่ยนำเปียทำไมรบบริรัฐบาลดาหุ่นมันได้คือตัวตัวคือเธอกิจการต่อจะมวยหนึ่งแปลนวนา ដែលនឹងត្រូវខ្លាយទៅជាអ្នកនាំពាក្យរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលព្រោះយើងត្រូវតែមានអង្គភាពនៃអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលដែលអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលនោះយើងត្រូវតែឥឡូវនេះខ្ញុំគិតឃើញថាគឺពួកគេកំពុងតែរៀបចំក្រុមមនុស្សដែលមានសមត្ថភាពឆ្លើយតបជាមួយនឹងសភាពការទាំងឡាយខ្ញុំមិនជ្រៀតជ្រែកជាមួយកិច្ចការរបស់គេទេក៏ប៉ុន្តែគេក៏បានពិគ្រោះយោបល់ជាមួយខ្ញុំដែរ ถ้าการเติมทีมนี้เช่นน้ำหนักคือทีมคลังแต่เชื่อมกรันแต่ไปเจอท่าอ่อนโลกเมียนจำในวิจิตรในวัยเขมรจ้าคือจิตเนี่ยคือท่าทรอบเขมรอ่อนโลกมันทรอบจ้าเต้แต่เนี่ยจ้าเต้เนี่ยทรอบฉลองกัดวัยเขมรนู่นไอ้เลยบ้านนี่ยัยเปียยุยัยเปียยุกันคือท่าไอ้เลยนั่นพวกวัยเขมรอ่อนเต้ Khi ông mơ tới cái thao vây khám ấy, vây khám ấy, mà nét à dụ chiêng, à dụ sai ra bỏ môi chứ nằm hay đó. Về được khi ông thơ này vô răng đấy, khi ông à dụ sang ra bí chứ nằm đã. Chẳng mà nét à dụ chất hơn thơ này vô răng đấy, à dụ chán chiêng, khi ông buôn đàn áp chứ nằm hay nó. Buôn đàn áp chứ nằm hay nó. Chẳng khi ông kết thơ bộ kê mạnh mẽn khám ấy thì thế, mạnh mẽn khám ấy thì thế. Chẳng à vây, đàn kê miên bồ lạc than cứ rồi mà hơi thế. Sẵn thì phiếp, nâng mô lật than đã bán hạp vật không dễ phê cả lòng tử. Trời ta bán thay tâm nâng hạp vật bằng thèm.
hay khi ông công an tan tới nà này, tại khi ông chưa viên, chưa mùi nâng ca chưa hết đi buồn, từ lưu cách ca, ở bỏ, rì ra thả bì bản. Đói xa khi ông biên bót vì sao ca bì mốt nhỉ, khi ông thư này vô ràng rây mà mên chưa bà thiên cả nạp bạc đi. Vẫn tại khi ông mình hơi lô lắm mà viên ca nghe cả nạp bạc, nâng ca nghe rồi bỏ ra thả bạc đi. Chẳng rương giấy để khi ông mình ai nâng bắt đo là ở cả, xâm rập, nì vô ràng rây thầm mây, ai bà to ca nghe. Nóng phê đại khi ông thơ ca nghe đối đại khi ông thơ lọc thơ bị mụt. Nóng phê đại khi ông thơ bị thiên cả nạp bạc. Khi ông ăn hỏi miên ca cho bộ vụ hóa. Xôm vây tới tới cho cha. Khi ông ban prap ca rì ra lại như vài tháng. Bà hỏi khi ông tới cho cha. Trở hỏi ông nói khi ông. Màn ách mà mắt mở xua thì cổng rộng bình. Mà mắt mở xua thì cổng rộng bình đi. Khi ông trở xong ra chết phiêm phiêm. Phiêm phiêm. Rướng đi về bàn ca là. Xong bây tệ nơi khốn ông cọng bậc xa xa nơi sóc hăng ca giá của chị. Vì nó, miền rương môi để khi ông khu thay đồng lực. Dương miền chấm nơi khâu khí cho cha nơi ba tỷ giá. Hàm bí cọp khăn này cách phương biên thị cọng bà rì. Vẹ quan cho môi nâng sức xâm rách cho bà thiên hôn tắc. Nâng sức xâm rách cho bà thiên hèn gì. Bà thế thông tăng phạm bàn biên. Khốn ông chấm nơi vẹ quan cho môi nâng sức âm nài. Bà thế thông tăng phạm đạo thà. ANC trở thua ca tam công sản xí. Nóng ca này khá miên công sản xí. Cứ bật thiên ôn tạc, chuyển nạn xâm rạch. Vì kỳ rát Campuchia chúng tỏ từ lưu cả lãnh nâng. Sơn hơ xông hỏi, đã thả. ANC thua ca tam công sản xí. Bỏ sân bật miên công sản xí thì bật thiên ANC thua ca xâm rạch. Đã mấy cái nia từ lưu, à thấp bật tay chết rồi bỏ Campuchia. Rương này, mình tan sốt ruột đi. Bản tay rương này, vừa ban cao phim phim nơi hai tỷ cọng nhau dọc. Cứ nơi phim đại tư vừa chụp. Chỉ mỗi ở kẻ lý khá thì cao hàng ca xa bị chết. Nâng mà nào bản tích nâng nông cọng bậc xa. Mình mang trâm tay cọng bậc xa xa nó sọc thế. Có bản tay tên xa hạ bản thiên. Tên ngạc là thời tiết tại miền ca phẹp con. Có bán tay châu ruông vừa chụp nơi tìm được đại. Tức đó phim, khi em bán khơi lên khất mùi cho bạc. Và cô nà bây đá đã có khi ông lưu chú rinh tầm rõ. Và rõng bàn thật xe xe bọt tầy bê đê đê cô ấy à. Bê lúc mình mên bù trọc cả đi tê. Bê là anh vọt cách bơm riêng tê tê bù trọc cả đi. Và nà bê cho hát lê khá lưu cách bơm riêng bà rí. Cứ chú mô bê đê đê cô ấy à. Chia kẻ lê khá thì càng càng giảm chứ chứ. Và hông bàn phương chứ chút mai mùi nhà tờ hầu chứ. Kẻ lý khá thật cao cao giảm chí. Hãy đã lưu tóc tăng hò. Chúng mơ thật nông lý khách đồn. Bóng Pháp tư kẻ lý khá thật cao cao giảm chí chiếc thả. Sức xâm rách cho rõ bởi thiên hệ này chí rư bởi thiên hồn tạ. Hà sài lưu xâm rách. Hà thư lưu hai năm hồn sáng chuyển nạ xâm rách. Chẳng. Chúng nói nhí. Ta khiêm tới thứ mình. Chúng rớt tại môi cốt. Chúng xoay tha khiêm dùl bồn. Chúng dùl bồn. Các bác đó nơi chúng nói nhí. Bạn thua hơi xa ra đàm rích. Cả nạ bà phu xa ra đàm rích. Đại bên nó. Châu ruông đời xin xí chẳng. Chỉ ốc bà ca rây. Và thiên nê tập đây đàm rích. Nâng xuân lòng mộng. Đại chỉ ốc bà ca rây. Cả xuân ca bỏ tư đàm rích. Đã ca xong xảy. Chẳng. Mặt ngay cao. Có chấp bà đàm. Bành chôn cô xuân lô. Đại chỉ ốc bà ca rây. Răng đầy ca bỏ tư. Rò bỏ. Ô xa rì. Tới từ tuôn sọt sọt về bậc cho bồi chồng. Về nước cô sô lô bàn xua mà chồng thả. Ta ở vấy đại đàm bàn xua chồng bê ca phì mà dọn ngay nhé. Ta ở vì chưa chồng lói lời ca hơi rửa nâu. Rứ tờ ca xong ca xong rách bì tì cọng trọng bình. Chồng bàn chồng riêng cô sô lô phìm thả hà nọt. Chồng nguyên sức bình linh. Chồng nông ca xong rách chất bẹp mì. Chồng hoạt tờ ca xua tì cọng trọng bình đi. Chẳng bán chứ mơ ở chứ bác nơi khăn ông. Nơi khăn ông ngày nay cách phòng riêng tì cọng bà rì. Đại bánh chuyện ảm tí tha. Em xí thua ca tám cộng sòng xì. Khăn ông cả nơi khuyên cộng sòng xì. Cứ bà thiên hôn tạ chứ nè xong nay. Màn mên bà thiên em xí thì. Bà này chưa ác là sao đây. Đại cọng vây mình. Cái cọng đào phường riêng cách phòng riêng bà rì. Mà đăng thác cách phòng riêng bà rì. Với chanh bị thả ná phong. Ất sọ mai mục thả ná. Hãy đào chứa thư chứ khang này cách phong riêng thì cọc bà rì nó. Và nay tốt ai kê này dễ cho. Như vậy tạm chất để cái chọc. Tại vì rừng vừa bàn phót rùi mà hỏi. Rùi phót mà hỏi. Chẳng thế
đời xa miên bót vì sát bè mì ai canh rứt rứ cỏ xâm đách mai nằm hòn cứ sốt tay chứ xa xây nấy à vây đẹp trong bàn phương sẽ cảm ở phim cho mắt lại thì hôm nay tôi rung là vô bài xây được cảnh còn đối chức cách ca là vô bài tương lai cả ná kêu xâm đách hay cứ xâm đách hả chân rương ấy đẹp trong thọp thư hơi trong mình bà rõ hơi này vô răng đây mày kì ai ngược chua là chàng chạp ra hả hơi dương tự hân ra cùng cứ ở đây trong trong hơi kì ngược chua là mà chắc khác luôn này thầy muốn trong bàn phạm phía ta nằm vi bọn một phê mấy trời ngược chua luôn này ngược chua luôn này ăn phương viện với ấn bất hơi dương chưa bất thiên cả nạp bạc ăn ông bất thiên cả nạp bạc nó thật đau nào mà nạp bạc nó định chúi không còn tài cá sầm rách chất nên đi trời thư đời luôn này đời luôn này có đọc khăn này vô vai cả nạp bạc miễn cục khăn hơi cái dốc tới chân này bất đất nóng ca nó vật này cách ta đi ra thay bạc ngày đi miền nhạc mà chỗ ruộng đòi miền tiền nhạc để mà ngọt sông thà sông kê tỷ vô đàm bay bằng biển miền đừng thân nạc chiếc tốt và ca miền thân nạc đi thân nạc nụ và đây thân nạc nhạc xa phô đồng miền tử tu bằng biển mê đáy miền mà rối xe sông phục bởi nhạc nhạc xa phô đồng miền biển mê đáy miền xa chê dây mà ta mà bay tới việc của bà thường chi ở trong việc một thời nè đại tây bộ phía miền đại nên cứ thả chấm luôn mà rồi sai sang bộ phía nè bộ tầng nè lô chủ tiêu san ra long đi mau nè bàn miền đại phần tây với các bạn nè bộ phía không bay tới không tập đó sẽ mau phải pin đáp như thế chiêng pin đáp thế số đó bộ phía hơi nâng bộ miền nè khác trong ở phía là quê nhà thì thừa cao thì tuổi trẻ bầm tan phía anh em mau phía bàn trong sốc chất chua bầm phía mà rồi say sầm phía nè làm chua phía hay cây bị nô cây bị nô cứ miền mà rồi nhà xa phần miền mà rồi sam sầm bay nè không mà làm nè chun theo vì ca lược thực chất chấm luôn trăm rồi được là chẳng phải nâng tay cho karaoke anh nhạt và nâng karaoke ấy rom nâng vào tư và tham karaoke việt vuông nâng tư hay sốc chân đó thôi đấy. lên chơi với họ tư hay lên chơi nó cái chun này mọc khơi liên đi đây xong em cầm lên làm mấy cầm đo như thế sao chết mấy lòng tiếc trong họ quân nhà thằng họ kia bản tay nè thằng học nghề complex thá nhóm nơi bản to ca nghe nơi lại thì cầm tay men men về được trong tranh lúc mình men chia để vô rằn đầy thì nè thằng học nghề hai thôi ca tam chục mùi này vô rằn đầy mấy tại nè thằng học nghề có hai mà đo mà cá tranh chục mùi nắng tu ăn hơn sai đại nơi khám mục ní cứ nâng thôi chia bậc thiên ở đông con bậc sao ra mạng sát bản đó tới nâng thôi chia bậc thiên bậc sự phi đời trên này trong hoàn toàn tầng nào thì nhà thờ